Iha Manatuto, Primeiru-Ministru hala'o vizita ba fatin produsaun oksijéniu. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi membru governu sira iha sesta ne'e vizita fatin produsaun oksijéniu hodi haree prosesu produsaun oksijéniu iha fatin refere. Nune'e hafoin vizita, Ministra Saúde esplika produsaun oksijéniu ne'e importante tebes tanba bele mós distribui ba área sira ne'ebé mak besik Manatuto. Responde ba iha rejiaun sira ne'ebé maka besik iha parte Manatuto nian, ne'e maka ha'u hanoin ita presiza atu halo ba iha produsaun ne'ebé mak ho kualidade di'ak. Ita-boot sira hatene katak iha ne'e iha silindru tipu rua, ki'ik 40 litros, ho boot 60 litros. Entaun iha produsaun loron ida, ki'ik ne'e bele to'o 80 e tal produsaun por dia. I ida ne'ebé maka 60 litro ne'e mais do que 40 e tal por dia. Entaun ida-ne'e parte husi Fundu Globál, ho mós Ministériu Saúde nia papél atu responde ba oksijéniu ne'ebé maka nesesita ba iha komunidade rejiaun parte ida-ne'e. Agora hahú atu prodús ona. Sira halo treinamentu mais do que 8 meses ona, ha'u hanoin sira mós bele halo sira-nia funsaun. Husi formasaun husi kompañia rasik, ho mós husi Global Fund, ho mós husi parte Ministériu Saúde nian. Ekipa tékniku sira ne'ebé servisu iha produsaun oksijéniu ne'e na'in 16 timoroan no husi munisípiu Manatuto. Aleinde ne'e, Primeiru-Ministru mós lansa fatuk dahuluk ba konstrusaun edifísiu Asembleia Munisipál Manatuto no inaugura konstrusaun Eskola Ensinu Báziku Filiál, dapur no aula merenda eskolár. Adérito Ximenes, GMN.